Malawi Brief. Popitiriza kukupasirani zimene Kamangira akuwuza mtundu wa Malawi, aloyawa apa abweranso ndi nkhani zina. Tatiyeni tikhale limodzi. Tikamachoka tikhale tili empowered, tikhale anthu amene tikuziwa zimene zikuchitika ndipo zimene tikuyenera kuchita, ndipo ife kwa ine tikhale okhuzika ndi kufuna kutengapo mbali pakusintha dziko lathu, pakusintha mmene zinthu zikuyendera. Chifukwa mmene tinkayamba 2024 muja tinanena kuti dziko la Malawi lili ndi mavuto ambirimbiri, koma vuto lalikulu ndi katangale. Katangale amachitika kuna kulikonse, komano koyenera kuyamba kuthana ndi katangale kuti zinthu zonse ziyende bwino ndi ku judiciary, chifukwa imene iyi ndi mutu wa njoka ya katangaleyi. Chifukwa chake nchonena kuti kwina kulikonse kukachitika katangale, kuti tiziwe kapena kuti pakhale accountability, anthu amatengedwa kupita ku court. Court kucha ndimene kungathandize kuna kuti anthu akalakwa aziwe kuti ndikalakwa andimanga, ndikalakwa ndiona mavuto, ndikalakwa ntchito indithera chifukwa cha zomwe ndakuba kumene ndabako, katangale amene ndapanga, ziphuphu zimene ndapanga. Koma ngati court nalonso lili lakatangale, ndiye kuti kumakhala kuti mwatsekereza kuna kulikonse, you have hit the wall, you have nowhere to go, you have hit the court sack. There's no palibepo kukothawira. Ndi chifukwa chake ena amafuna kunena kuti akufuna kuthawa, kutengapo mbali mwana corruption sudi ku judiciary koka ifanyani malimbana ndi judiciary, mango limbana ndi judiciary. Issue ndio nena kuti judiciary is very critical to fighting corruption, to ending corruption in Malawi, or at least to minimizing corruption. Because look, yes, we can hear you say corruption is ingate and all that. Komano nkhani medunena nchonena kuti munthu akapezeka pakakhala umboni kapena kuti kakhala kuti munthu akufufuzidwa pa nkhani ya ukatangale, we need to create a system where munthu chazipangidwa processing system ndipo azimangidwa ndipo azipezeka olakwa, osati anthu amene akupanga corruption akuchita kuima pachulu panopa kumakhalano ngati magari kumachita kupanga challenge. So we will see in this conversation how zafika pa ugalu. Nkhani imene tikunena muchichewa mwake ikunena kuti kuba katangale, kufa katangale sipena umakhala kuphwekesa. Nkhani ini nduku usizina mtole umene ukuchitika pakati pa maloya ndi anthu amene awena kuweruza milandu. Usizina mtole uchigananga, uchigawenga, kuba, umbava, umbanda umene uwu tiutambasula kuti wasanduka part of the system. It has been institutionalized, zasanduka ngati kuti ndizabwinobwino zimene tikuyenera kuti tizitose. Fati tikunena kuti ugalu, tazafika pa ugalu, tikunena kuti legal professionals, shameless impunity, umbavawo wafika pa ugalu mu legal profession. There's actually a whole system that is supposed to work to bring result yotana ndi system iji yasanduka siyopanga protect. In fact munthu akakhala ukuimba na ndi katangale, system imene kwene kuti ithese katangale ikukumenyaso kuku makunamizira ngati kuthandiza kapena kupanga koma ikufuna kukuthana nawo. So the systems that are meant to protect Malawians have become systems that are ripping off Malawians. It's the same way zimene taona parliament kuja zimene amayankha minister. Kodi minister of agriculture chito yake ndi chani? Kodi sauti anthu akhale ndi chakudya zoterozo anthu akhale, and we say kuti we are agri-based economy. It means kunena kuti chuma cha anthu chimatukuka kuzera mu ulimi. Koma zimene taona parliament zonena kuti kwabera ndithu Malawi chuma kukuchisiya cha manja mwa anthu ochepa. So the point is, systems that are meant to protect Malawians, zinthu zimene kapena nthambi zaboma zimene zinayikidwa m'malamulo kuti ziteteze Malawi zasandukano nthambi zimene zikugwirira Malawi tsiku ndi tsiku, ndipo kugwirira Malawi mwankhanza zimene zikubera Malawi ngakhale kochepa kamene ali nako ndikukapereka kwa iwo amene ali ndi zambirimbiri phwamwamwa. Judiciary, legal, maloya. Tiyambe ndi judiciary,
nkhani ndani yayikulu koma poti zinthu zimayenera kuti tizipange mwa nthawi yake. Tikuyenera kuti ndizifotokoza mwachidule koma ndimafuna ndiyambe kuti judiciary inapanga mfundo zawo ikunena kuti iwo akamapanga zinthu zawo akufuna kuti azipanga expeditious and impartial justice for all, kuti azipereka chilango chigamulo kapena kuti chilungamo mwachangu komanso mosayang'ana mbali mosakondera. Ntchito yawo paja iwo a judiciary akumakoti ndiwo kutanthauzira komanso kuteteza komanso kuonesa kuti malamulo aja akugwira ntchito, malamulo akulu a constitution komanso ndi malamulo ena onse amene akuchita, koma izi azizipanga moziyimira pawokha komanso mosakondera ayi. Mfundo zabwino, so papepa pali bwinobwino ma core values awo ananena kuti integrity, transparency, accountability, responsiveness, teamwork, professionalism. So you see, if you take all these things, tikayang'ana makoti athu kuli integrity kumene kuchako 0. In terms of also when you talk about 0, so we kulibe one time integrity aliko kumano. What is coming out from the makoti athu in totality, the face of it, and when you look at the general approach that the courts have taken, there's 0 integrity, especially because you talk from the highest point, Supreme Court, kuti chibwana cha Mchombolende mpaka na panopabe Finance Bank versus Reserve Bank of Malawi and the Attorney General and the Honorable the Attorney General, decision made just sinatrusidwe a month since anatrusa kachigamulo kawo kachakamena kuti kaoda kawo ka 1 page mpaka na panopa sanalembe chigamulo chija chibwana. And you see, we are okay, we want to move on. If I say move on, iniyo anzikamanda ndi koti lanu la kumtundako tatulusa nchigamulo tifuna tione kuti mukuti chani, mukuti Finance Bank yatani, and you, why should we pay them? I insist kunena kuti ndikaunguza aunika malamulo mena maendera ndikazaunika mmene nkhani inaendera nkhani iyi Malawi sikuena kupereka khodo olwantambala kwa Finance Bank chifukwa chonena zokuti he who comes to equity must come with clean hands. These guys do not have clean hands. Yes, I agree with the understanding and the realization that administrative justice was breached. Section 43 of the Constitution since naende pamene ndipo tinalangiza so kumbuyo komano overall justice inachitika pa decision imene akatsala nalemba ku High Court zaka zingapo zapitazo, zaka mwina 10 zapitazo zimene analemba akatsala. So azikamanda achikopa ndi azinzawo akuvutika kuti alemba zotani, ndipo akalemba chigamulo musachiona chigamulo chake chizakhachosa mbeka bwinobwino. Tikuyang'ananso maso athu yenera tiyike wake up Malawians, wake up. I keep on doing this because Amalawi timagona kwambiri. Nkhani ya Amaryllis Hotel ndi Press Trust, trust fund, pension trust fund, timakamba tinabweresa zinthu zija zimakamba ngati tingokokomeza, ndipo tinanena Attorney General sizingateke transaction iyi kuchitika Attorney General sali menemo ndithu ma activist anatuka Attorney General sizikubuguza. Lero Malawi Society atusa chikalata chimene chikuonesa kuti Attorney General anali pa sokolo ndipo kumachita kunena kuti mukatereni apa ndi muonesa you should deal with these people, you should proceed and deal blah blah blah. What am I trying to say? Can you Finance Bank iji tikati kugona chonchi a register aenda mbali adusa mbali apeza kuti alemba chigamulo ndipo kwatuka matrillion, even itatuka 1 trillion, even itatuka 100 billion is unacceptable. Sindama zomwe tikuyena kupereka Malawi. Ndechimene chimachitika ntonena kuti Attorney General akhala ndi kati yake my Supreme Court judge makamaka mkulu wa zonsezi ndi chikopa silavu munchikopa akhala ndi chikati ameneyo ndekuti kuchipani kwa DPP kukhaso chikati munthu amene akuyendesa za kuchipani kukhaso kati anthu ma minister ena ake amene ali voice akhaso ndi makati awo. That's how they do, these people. That's how they rape us. Anthu amati panga nkhaza kutibera moteromo. So zimene zizi tikuyena kuti tipange awaken a registrar asapange zawo zachibwana kuti pamene tikhala chete, pamene
tikhala kuti tayiwala zimene zikuchitika. Anthu aja agwirizana ndipo atibera ndalama. Tikuyenera kuti tidzuke tizikhala tili maso tisagone pa nkhani ya finance. Ndiye tikaona ma core values awo za integrity palibepo, za transparency sizikuoneka kuti akulemba chigamulo ndani. And Supreme Court anakalipira koti laling'ono mu chigamulo china chimene anapereka kunena kuti simungamapereke ka court order kakang'ono. Zimenezi nzopereka chikayiko kwa mtundu wa anthu amalawi amene akuyenera kugwiritsa ntchito makhoti kuti china chake sichikuyenda bwino. China chimene ndinganene ndichonena kunena kuti issue ya responsiveness akuoneka kuti makhoti akukanika zitu awa ndi mayeso awo omwe anazikira mulingo kuti ifeyo akhoti tikuyenera tizipanga izi. So akulephera mayeso awo omwe mulingo omwe anazikira yoeni za teamwork imene kuchitika koko ndi teamwork ya mbava, teamwork ya asakwi afiti found ufiti umene umachitika ku Supreme Court. Ufiti kamene kuti mfiti the real ufiti, the real wizards and witches ndi ma judges aku Supreme Court, aku High Court, ma Magistrate Court, aweruza milandu aku makoti ang'ono kuchitika ufiti weniweni ndi umene ujauka usatani kamati satanic ndi imene okay, you know. Anthu talepera kuzitenga zinthu kuzika mu context to understand mene moyo mayendera kuyendera. Tikamakamba za satanism, tikamakamba za satanism mutu ndi imene amene akubweretsa injustice, amene akukhomerera azimayi amasiye, azimayi kuti mwina asiyidwa banja lawo latha moti chuma chigawire bwinobwino kweza kuti atengedwa advantage wakuoneredwa mzibambo amene ali ndi chuma, kapena wakuoneredwa mzimayi chifukwa kuti amene akuweza mlandu wamugonaso mzimayiyo wampanga chipongwe, bambo waluza mzimayiyo so wakuoneka kuti wawina wagonedwa wapangidwaso chiwembu. Pamene ana ku Magistrate Court ku Child Justice Court sakulandira chigamulo mwenye chilungamo sichikutuluka. Pamene achina Musa John akumangira pamene sanalakwe, pamene boma la Malawi likuyenera kutenga ndalama kupereka kwa anthu amene sanalakiridwe ndicho linga choti anthu aja akagawane kumbali, majaji aja maloya akagawane ndalama zija kumbali. Satanism ndi imeneyo because you are basically kubweretsa ufumu wa demon. Ufumu wa demon uja kumena miso. So I want the church should start talking about the Bible in a practical context, in reality. Don't talk about theory. The word of God is practical. Mawu a Mulungu amakhala ogwirizana ndi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Can the church start talking about real issues? You know, we should not be theoretical. Samagambe za kubwera kwa Ambuye Yesu, za salvation kuti yayi zisapita kumwamba. We are supposed to live on earth the way Jesus wants us to live. Maunga jazmena manena zikhala motel. So when we talk about satanism, ufiti uchiganamba, usatana ndi umene uchitika ku Supreme Court, ndi umene uchitika ku High Court, majaji okubawa, zimene zikuchitika ku makoti. Anthu ngati akulephera ana ake a Mulungu, akulephera kupeza chilungamo. Umene ndio usakwiwo, umene ndio ufitiwo, umene ndio uchitsiru, umene ndi ukriminal kapena uchigawenga. Andi ngati anthu muli baize, ngati simuli okwiya, ngati nanso mungoziyang'ana mukukhala nawo mukusanduka part of the kingdom of the devil, mukusanduka part of the kingdom ya satanism, mukusanduka part of the kingdom ya usatana imene ana amasiye azimaye also kapena the weakest sangala ndiye chilungamo, and we are just watching Malawi izi sizikuyenda chilungamo chatani anthu aja system ija anailoka. No, we are meant to become, God is a God of justice, and we are meant to become bringers, kapena unena kuti soldiers. When Jesus says he who amanena kuti
tengani mtanda wanu mundisade. Kodi zimene zimatanthauza chani? Akanena kuti whoever wants, tatengani mtanda wanu mundisade. It's us coming out and, addressing. You see all these lawyers, akuona zinthu zikuchitika, tikayankhula amwene, akufinya nifinya. But you go to church every Sunday, every Saturday, SDA, kumeneko, Sabbath, mayamba, nde busy, 5 o'clock, yawana, singagwire ntchito. Saturday, lose, maloya, timaziwa maloya utero. Deal with the issues. God wants you to bring his kingdom. Let, akamana kuti, ufumu wanu udze, mulole ufumu wa Mulungu udze. Ufumu wa Mulungu, umayamba basi pompano, ndimene tikukhalirana, anthu. Ndimafuna kukamba mo tambasula za understanding za Mulungu, za mawu a Mulungu, za chipembedzo. Chifukwa timaoneka kuti ndife anthu amene timatengeka ndi za chipembedzo. Koma tikutengeka ndi za chipembedzo munjira yolakwika. Sitikutengeka za chipembedzo munjira yolondola. The church should arise. The church should arise. Because the church is part of the problem. Mumakhala ma complacent. Ndino amene mukuthandizira ufumu wa Satana kuti uziyenda bwino, which is why Jesus, when he came on earth, he caused chaos in that church. And that's what we need right now. Panopati kufunika kuti mwina tingolowa machichi tingophwasula machichi nakungowaseka kuti izizi za uchitsiru, izi za usakwi, za usatana, izi sizi za Mulungu, musanyozese zina la Mulungu. Kuli majaji, so apapaso ndikanyonera kuti ma Supreme Court judges amene sapanga za corruption amene ali abwino, ma High Court judges amene sapanga za corruption amene ali abwino, kaya ku magistrate mulipo ambiri kuposa amene amapanga zoyipawa. Komano enu abwino mukulola bwanji oyipawa kuti azipanga dominate? That I never understand. People will explain for you. They have tried to explain to me, no, this is why chan. No, majaji amene mumapanga zolongo soka, you have to rise up. You have to rise up because you are thandizira kuti zinthu zikhala mene mpaka mukakhala chete silence yanu ikuthandizira. Mene timayamba mwina 2024 mene zinali pa peak tinakamba za Salimazi zimazaoneka ngati kuti people would say ati anthu akuda amabisala pa zinthu zanziko in the name of professionalism. Exactly. Unakamba so point mene have pena pake nakuona like kuti people pretend to be about professionalism. There's no professionalism in what you do when in your science. In fact, there is a lot of enabling where we provide enabling environment for professionalism in our science. In the legal profession is worse. And hama finyana, women have been taken advantage of, sexually exploited, and people have remained quiet. And people have kept and spoke kumbali. Kambira nthawi yaji na Kuze Kapeta. Is it Kuze Kapeta Senior Council? Even before then, but I'm talking of the time that when I was, a law student. We had these issues, all these stories. Maloya, ana kapempa funding, chan mamenya mpira wina funding ya amabayega Kuze Kapeta. Amagwiridwana, amagonedwana. Kandala kamatenda kuchita kuona kuti kamatenda kaloya kamatenda kodwadwa. These things did not stop with Kuze. These things have continued. In the law profession, in the law school, we have heard of girls that have been taken advantage of. We just hear. Yes, we can say, no, it's because we haven't given an opportunity, a space for the victims to come out. Epstein files. We have worse files in our universities than the Epstein files. By lecturers raping kids, and the saddest thing, the most painful thing for me, when I was a lecturer at the University of Malawi, the 2 years that I was allowed to be a lecturer, 2.5 years I think, I saw kuti azimai, kamena kuti maziphunzitsa achikazi, ndi amene samakhala otetezera kuti azibambaja asaululidwe, azibambaja asagwidwe. I'm not diverting. I'm discussing kakacha kamene timamona zolakwika zikuchitika because
kakata kamene kakasukuti zingochitika kuti tikuiwo pa khoti fana maina majaji kamangira iwo watukira kutiko kamangira iwo ni mantima banji. No one who speaks against the judiciary. Why is it that no one wants to challenge the judiciary in their wrong things? Why is it hard for people to stand up? And I don't understand. And in the end, ndapenga ndineno sopano. In the end, openga ndineno sopano. The world is a funny place, you know. Like it's a funny place, but enough. Sidima suntika ndizo nzopanda ntchito. In fact, nimafuna kunena bankhani mene yonena kuti ine ndinophunzira bwino. I'm well educated to the point that I understand that, in fact, having mental illness, having a mental disability, having a mental impairment, or going through a mental episode is not a shameful thing. It's something that we should embrace. And when people say, wapenga minoja, I look at them, okay, ndapenga ndiye, because the fact that, especially lawyers, like lawyers have got no source of things. He's erratic. I think he's going through an episode. It's like, I'm worried about Alexius. People will call to inboxes. Hey, I'm worried about this kid. He's very brilliant, and he has potential, but I'm worried about him. Get out of here. You are worried about umbavomene mukubanga ukuthi ukatha. That's what you're worried about. Zimene mukutanda nyonzo ukuthi mukubona wena mfana yakulula luzinto zosezi. Ndipo zinakunena zindizona. Ababa what is, so ababa nikhani ukuthi if just in case zitapeza ukuthi sina sintha amanda achikopa majaji ose amene ali ndi umboni nawo umboni okwanira. Ndi nawo umboni okwanira. Anthu ambiri ma institutions osewa fear SCB Malawi Law Society indi maumboni okwanira. But all these people chicken out. They're chicken out. They are I don't understand. Sindu uzwa ulindani ndabange describe kuti yani. Safuna kutusa zimene zizi kuti zinthu zikonzeke. They have been part of the problem. These systems ngati Malawi Law Society, mene tikumaitcha kuti Malawi Law Society, ku judiciary kuja kuli ena opanga kuli kabungo yawo kamene amaina azipanga discipline majani the ethics and komanso Judicial Service Commission. So says zasanduka momodi zithani ndi zinyasizi zasanduka enabler wanyasizi, and then they become protectors and the hunters. They hunt alisa amene afuna kuti outruse zinyasizi ndipo athese zimayamba nokuyambana ndi amene. So it's how ironic we have turned. So nimakamba kunena kuti kuphunzira kwanga ndiko kokwanira to the point kunena kuti munthu akanena kunena kuti ndapenga nimafika kunena kuti okay, let's assume kuti ndapenga. Kutengera malamulo tikaona United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities, the UNCRPD, munthu akakhala kuti has a mental disability, mental impairment, or mental illness, it doesn't remove, they don't cease to be human being, so they can act, they can think, and they can make decisions, and they're allowed to make decisions. There are all sorts of protections for people with mental, mental disability, mental illness. So let's assume ndapenga. Kulengera constitution ya Malawi mwina unimvera bega muyangani zimene ndazizona chemwe ndapenga ineyo ndafomeza kumano muyangani kuti zimene ndazizona kapena nzaboza, then you should act on that, because the law allows me to speak whether I'm sane or whether I'm mental illness, whether I'm mentally I haven't been put on a spectrum where my mental illness is a challenge. Even when my mental illness is challenging, that I need maybe drugs, or I need to be given a certain therapeutic, I know that the law allows me to be heard, and the law demands you to hear me. That's the law. We have the Constitution, we have the Disability Act, and it assigns a Mental Health Act, advocacy and all that. Ndikufuna kuti ndikutamba sulieni ndikuikire pambala mbanda
mene zinthu zilili mdziko lathu ndipo mene malamulo amatitetezera koma zonsezi zimapangidwa ignore kuti ufumu wa anthu amene akubera Malawi amene akutibera chilungamo uzipitirirabe and anthu ochepa koma tonse amene tikuvulazidwa tonse amene tikukumana ndi zokhoma chifukwa choti system sikuyenda mokomera anthu onse we fold our hands, we watch. No one is going to come anywhere. There's not going to be a Messiah. Tonsefe tukena tidzuke kukhoti kujaidi zimene tunena zizonena kuti pompano tipanga plan chifukwa tikuona unena kuti anthu impunity yawo agonda nkhutu so pompano tipanga plan kukhoti kuja makhoti onse kuzuzu kulilongwe tupanga mademo nationwide. We're closing all the courts soon. You get my program mover, but we are closing all the courts and chifukwa tikuzwa even DBB sikuli mafuna kuti makota sikufuna kuti makota akonzedwe MCB sikuli mafuna kuti makota akonzedwe vana kadwa mafuna bwezana tithandiza kakale bwezi voice yathu zimene yankho atazuka kalekale malalo sifuna kuti makota akonzedwe asamunamizeni. I'm telling you from the mkatikati mwazenizeni, these guys don't want the courts to be fixed. So if I am Malawi to ena tidzuke and tipanga organize, we are going to work excellently and titega makota amenewa until achikopa achoke kumene kuja anzikamanda achoke onse obanga zonyasa achoke. The third revolution is in motion and you will not stop it. Pitizano manena unena kuti ndife amisala ndinawa misala obenga pitirizani and tiona kumene mutathere and tiona kuti chitsiru ndi ndani pakati pa Malawi ndi inu amene mukuwabera Malawi. Tiona kuti ozerezeka ndi ndani pakati pa Malawi amene ali osauka amene akufuna chilungamo makhoti sakuchipeza ndi inu amene mukuzikundikira china chilichonse ndipo mukufuna kuti anthu asachoke mu ng'anjo zanu mu ukapolo umene mwapangira anthu. Fatu anthu ali mu ukapolo. People are ali muzinga zodabwisa zopya. Mvula ikagwa pang'ono dontha anthu kulephera pepala lenileni anthu amasowa pepala drama zokulira pepala kuti ayike pamwamba pa nyumba yawo kuti asanyowe. Can you imagine iwe kugona nyumba kumanyowa? Can you imagine kukhala nyumba muja kuti ugone usiku kukanika kugona mvula ikayamba muja ndikuyimirira ufa uja ndikuubisa maubisa ufa zimene anthu akupanga. So tingouza naonena kunena kuti in the next coming days we are going to give a schedule yokatseka khoti la ku Blantyre principle imene katseka khoti la kujani la ku and is easy. This is easy to do. Chifukwa chonena zokuti aliyense mwaife moyo mwathu ngati Malawi takumana ndi nkhanza za makhoti. We have faced these issues. Ngati simu kusamala anthu aluza moyo, anthu aluza katundu wawo, makamaka makhoti. Makamaka kumani chimene chili chikundilemera kwambiri ndichonena zoti anthu amene amapeza kuti awomberedwa ndi apolisi, anthu amene amapeza amakhala anthu onena kuti palibe amene azakumbukire. So I've been trying since 2024 to avoid telling people let's go on the street because there were a lot of groups that came up and said Kamangira tango tuzani programu tipite pa street. But since I was in UMSU, since I was in University of Malawi Student Leadership, you can go back and ask the chancellor then, the vice chancellor then. You can ask Koko Madan Malunga. I've been a person who believes in proactive leadership. Proactive leadership prevents us from being reactive, and because reactive leadership causes a lot of chaos. So my point is, now demo and Hanama been 2 years ago, but we are saying no, don't do demonstrations. We want to get these things done. But then demonstrations become the last resort. And that's what's going to happen. My demo,
achitika ngati takupasani nthawi yonena kuti muchoke kumeneko panopa ma process a president sakupanga zimene akuyenera kupanga amalayo society akupanga ukambelembele wawo by now information imene ndayitulusa about nyasi zamanda Ken Manda ndi maloya society was supposed to run with it to say this and because they can't run with it because they were hiding that information amaibisa information nyasi zijama zibisa. Do you know kunena kuti information imene jayo ineyo okay then ndikuuze mtinsisa Malawi ndikuuze mtinsisa kunena ati ola kunena kuti mwapenga koma mukunena chilungamo. I mean it's meant when season bank shake, you know. I'm well educated. I'm so educated that I understand kuti kupenga si and I'm using kupenga in the sense si chinthu chodu usichita nacho manyazi, you know. Kukhala ndi mental illness, kukhala ndi mental disability or mental impairment ndi chimozimozi ndi matenda ngati mene ali matenda aezi, ngati mene ali matenda amalungo, ngati ali matenda a TB, muganize kuti matenda amene ndatchulawa ndi matenda amubongo amene ali opsa kwambiri ndatiwo. You know, so you need to at the same time kuganiza pankhani ya matenda a mental amubongo amaganizidwe kuti siodi muzikhala tizikhala stigma kumene zizanawo manyazi ngati mene anthu amafuna tizikhalira and zimene zimachitika mwina maiko osauka koma maiko olemera ngati kumene ena Africa ayendako sakhala ndi stigma yotere. They care for people with mental illness, they listen to people with mental disability, they provide for them, they don't just look at them kuwapanga punish kapena kuwamanga ngati mene timapangira ife muzoterozo. The third revolution tunena kuti nyasi za kujudiciary panopa sili kuswaso kuti chita sopanga describe koma ningopanga noni kunena kuti in the next coming days I'll be revealing more data on the judiciary, more data on Chikopa, more I'll just choose one person mwina awile what tengana nawo amene koma that will be for purposes of kuti anthu ajasanami unena kuti palibe information okwanira ifa information amakhala inayo amaibisa, they hide the information. Maumboni amakhalabo ma systems amakhala ndi maumboni ku polisi kuli maumboni ku financial intelligence agency FIA kuli maumboni ku SB kuli maumboni okhuza majaji amene ali maloya amene wawo koma amazikhalira chifukwa amakhala ndi anthu pena paliponse. That's why even panopa kubwera ineyo ku mlandu wanga pa 5 March sindili certain chifukwa chinazo kuti system amakhala they are connected and they have been ruling me, they have been trying to invite me deliberately. Ngati ubwere on the ground mukaona anthu tolipidwa tomwe timayankhula ma press briefing tina timanena pa ground zimalimbira wedi ya background ma social media platforms and maloya umayankhula ifoli behind the screen because they are frustrated panoba kukanika kuti andipesa bwanji, so they want me to be in their hands. I will only come shooting. I'm afraid sindikuopa kubwera Malawi, that's my country, dziko langa koma ndibwera ndikakhala ndili sure ndikangona nena kuti mbola singapange zopusa ngati zimenezo fa anthu andizisiru, they're stupid, they'll stop at nothing. For panopa pamene zafika ndikuti angoti tonse tiluze or else angoti tithane nduyi tikathana nduyi anthu onse atani. Actually that's what they were trying to do. They've been trying to be done with me because they see kuti tikangotana ndikamangira no one else will be coming because timaziwa corruption is mateo. Corruption is ruthless because anthu ena amakhala ndi ma lectures yes corruption is ruthless, they finish you off ine bwanji sana nimalize sanganimalize kana. You give credit to these people too much. You give too much credit to these people. They are stupid, they're scared people. They are people with so much fear because they are doing wrong things. And amena ubanga zolawule amakanthu amantha koma mumapasa mphamvu ndikuwamalemekeza aina Frank Mbeta ifita khala nawo akubanga zawo zachisawa timaziwa amene amapangira behave, you know, anthu osewa amene tikuwatchulawa achina Chikopa. We have interacted with them tikuwaziwa amene amakhalira
they are very scared at anything. Ndipo amayesesa kuti aonese pati yawo imene inuma zonse zili pamaso. Why are we scared of evil people? You know, why are we scared of akambirembera amenewo? Ndakamba kwambiri za makhoti. Ndibwere kwa maloya. Tadusa list. Tadusa list akuti koma ukopa. You know, anthu ndo opusa kuti komanso mitu yawo ndiyouma kuti olota akukodera Jordan sampetsa zinthu. Mitu mmondo munazaza mamina so much kuti even kuwapopa singakwanisi. Pamakhala kusiyana ndi pakati pa kuopa ndi being cautious, being careful. Okay? Being brave doesn't mean you should be stupid. And this is what even Jesus taught us when he goes for the 40 days, which is the period we are in. Satana akumuyesa ndipo akumtenga mkamkweza pamwamba pachani pa building. Ndikumuza onera iwe. Mese ndio mwana wangu tadumpha mungaza manjero ake ndipo azakuwankha. Ndipo sazalola kuti even kapazi okachala kapaphazi yawo kavulale. Ambuye sanati usayese ambuye mulungu wako. You know, you shouldn't. Being brave doesn't necessarily mean you don't get pain. Which and this is check about question. I'm brave. No. So paribe was over. It's just like there's no even need to explain. You know, for muthodi anizelu mnobino mutake kugwira ntchito. You know, muthodi na uta and wanze amaganiza. You don't have to be brilliant. You know, just ungoganiza pang'ono. Ungokhala average. You know, average. So ungakhali kuti ukudaba kuti ifanyani akamangira akupanga akutenga caution. I have to be cautious, you know. I have to be cautious.